Қайырлы таң, достар. Бүгін мен Хуршет Алматы халқына түрлі сұрақтар қоям. Сұрақтарымыз аса қиын емес, дегенмен сіз білесіз бе? Тепсе темір үзетін жігіттер екенсіздер. Сұрағымыз: қаламыздағы ең ұзын көше қайсы? Негізі Алматы кемесінде. Сәлем қыздар. Өсек өмірдің гүлі деп жүріп отырсыздар ғой, жиналып қой. Келіңіздер. Кішігірім сұрақ, сол сұраққа жауап берсеңіздер, сыйлығымыз бар. Алматы көшесіндегі әрі. Семираз. Сіздер? Сіздер. Сіздер. Салам алейкум. Уа алейкум салам. Номыңды шығарай. Номыңды Фрейдун да. Ты таджик оқи? Не, жоқ. Таджик емес пе? Афган, афган. Афган? Иә. Таджик медони. Иә. Аха. Бәле я. Медони ба? Кам, кам. Камера бүгін оқи. Мен Алматыны сүйем. Мен Алматыны сүйем. Мен лайв студияны міндетті түрде көрем. Мен сол сүйіндір офисиан. Лайв студияны міндетті түрде көрем. Лайв сүйем. Міндетті түрде көрем. Міндетті түрде көрем. Рахмат. Рахмет. Рахмет. Келесі кездесе. Өз тәжікші дерін оламыз. 1980 жылы Мәскеуде олимпиада ойындары болды. Осы сайысқа алғашқылардың бірі болып Қазақстанның атынан қатысқан чемпион кім? Жақсылық Шекембір. Дұрыс. Не деген жолқыныс? Не деген шапалы құрып қойыңыздар, демеп шабытын оятып, мына лайв студияның атынан керемет медаліміз. Өзіңді лайв студияны көруді ұмытпа. Шекембір. Кім? Шекембір. Біздің лайв студияның атынан керемет медаліміз сізге бұйырады. Мойныңызды көтер. Ой, ұялмаңыз, ұялмаңыз. Ал келесі кім бар екен? Сіздерге кішігірім жеңілдік болсын. Ж әрпінен басталады. Күлгендеріңіз не? Қай жақтықсы? Шудық емес сіздер ме? Алматы. Ақтан бір күлгендеріңізді айтып отқаным ба? Жарайды. Кім? Білмеймін. Жақсылық Шекембір. Браво! Шапалақ ұрып қойыңыздар өз өздеріңізге. Осымен сұрақтарымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңыздар. Сау бол дейм.